Nalunga nagel kha em? Hitobang ganhing leiset chunga aum ding hi. Achunglang mihem, anoilang nga. Eiho paova ngami akitin. Ngami hi leiset in um tahtah inte nati em, ahilou ahile film a kitho ji ho, lim a um ho hi alhemlhem a kisem thu ahi tia nagel em? Aumpoi tin vang ana gel hih in. Film ho a khun ajat jat in atho uvin. Film ho in bou akimu in. Ahinla atahtah hin akimudoh pon. Tuni nikho a hi atahtah a min phone camera ahilouleh camera ho a ana kapdoh ho ihin sei diu ahin, ajona chan gei ina ngai ding uvin, ina vet ding uvin kahin tem uve. Number 1 na ahin, 2007 kum chun Animal Planet team khat pasal mi ni hi twinoi langpeh a ganhing kidang dang ho kakapdoh ding ati lhonin, hitichun amani jong twinoi langpeh a chun ache lhon tan ahile, anoi langpeh a gei lhon a chun ganhing kidang dang hi amu lhon nan, ahinla akhat chu akidang dehset jengin, amani jong alung lhon adong lheh jengin, min ahin het gam phat chun miho jong alung adong lheh jeng uvin ahi. Amani alut thuh lhon dan hi feet 3000 langin alut thuh lhonin, hiche lang agei lhon a chun thilgin hi ahin ja lhon tan. Hiche thilgin chu ganhing dang toh abang pon, agit jong chu agimnei lheh jengin, hiche chun amani jong alung lhon adong lheh jeng lhonin, akihei vel jeng lhonin ahi. Twi sunga alut lhonna machine hi aneovin akitup chet jengin, white glass ahin, asunga kon chun twi sunga um ho thil ho chu akimu thei jin. Hitichun amani jong thilgin ahin jah lhon chun akicha lheh jeng lhonin, camera achoi lhon chun akap lhonin, hiche agit jong chu recording hi abol lhonin ahi. Hiche recording abol lhon chu ipi le amasapen in ana ngai u hite. Twi sunga hitobang gin ajah lhon chu amani jong akichat lhon a chu akibe in, ei kihi jongle kikicha tei ding ahin. Hitia video camera alah lhon a recording abol pet lhon a chun, khatpa nung langa kon chun khut khat hin bang chu ahung kitham in ahi. Hiche ahung kitham a khut chu ivet a ahile, mihem khut toh akilo lheh jengin, ahinla apah kikah ho hi apan tobang hi aum kit in, hiche hi twi ajapna chu hiding ahin. Amahon jong khut pah keu chu hilouvin, camera chu zoom abol uvin ahile, hiche khut nei chu ami tahtah jong chu mu thei in ahung umdoh in ahi. Alim hi nanghon jong namu diu ahin, alim hi ivet a ahile, alulang hi mihem tobang in akimu in ahi. Hiche akapdoh jou lhon a chun, amani jong apam lang ahung potdoh lhon tan. Apam lang ahung potdoh lhon a chun, hiche video chu release ahin bol lhon tan ahile, America sunga chun ahung viral lheh jeng tan. Hitichun mi jouse hin ahin mu gam tauvin, ahin he gam tauvin, alungdong thei lheh jeng uvin. Amani jong amin lhon ahung che tan, hitichun interview bol ding ahin kou lele tauvin. Amanin asei thupi pen lhon chu ahile, hiche video chu semthu ahipon, atahtah ahi, ana tipeh ji lhonin ahi. Number 2 na ahin, hiche video jong hi alui thim a ana hitan, 2 May 2013 kum chu ahitan. Hiche pasalpa jong hi kisuhal ding ahin, vadung ho view ve ding ahin, ana che in ahile, hiche achena a chun thil kidang tah khat hi vadung lai lungthim tah a song chunga hin ahin mu kit tan ahi. Hiche amu a chun alung adong lheh jengin, ama chun mihem ana hisah in, ahinla phaten aven ahile, achunglang mihem, anoilang nga, ngami ati ho khu ana hitan ahi. Hiti ahi phat chun ama jong alung adong lheh jengin, phone camera chu aladoh in akap pai tan ahi. Hichepan jong video camera alah chun zoom abol in ahile, zoom abol a chun achunglang mihem, anoilang nga hi chu kicheh chen in ahin mu tan. Hiche chun alung adong lheh jengin ahi. Ahi chu hiche laitah a phone ho chu camera ahoi pon, tulai banga camera hoi tahtah chu ahipon. Hijeh a hitia hi kicheh belbul louva kimu chu ahin. Ama jong chu alungdon val jeh chun agamlhat vang chun apengtho jengin ahile, ngami jong chun mi um hi chu ahin hetan. Ahin het phat chun ama jong kiphalam ham, jahcha ham chu hintin, hitichun twi lah chun akikholut tan ahile, hitia akikholutna kon chun aban kiti ahung potdoh tapon ahi. Hiche pasalpa jong chun ahung doh kit ding chu angai in ahinla, phat sot thim tah angah jouvin jong ahung potdoh mongmong tapon. Hitia ahung potdoh lou phat chun aman jong social media a hin ahin post tan, ahin upload tan ahi. Hitia net a ahin post a chun ahung viral lheh jengin, ahinlah comment a chun mi abang bangin Ngami hi atiuvin atahsan uvin, ahinlah abang bang chun atahsan kit pouvin, ble blo ahi jengin ahi. Number 3 na ahin, Spain gam a vadung nomtah khat mun khat ahin, mi ana che jiuvin, hiche lai mun a kon chun vadung sung lah a song hung bodoh, song hung doh chung lah chun achung lang mihem, anoi lang nga hi ana mu jiuvin ahi. Hiche Ngami chun hiche a hung potdoh pet teng chule nisa lum a oi ji e tin asei uvin, hitichun ave ding ahin, mi ana che jiuvin ahinlah abang bang teng le bou hin ahung potdoh jin ahi. Hiche thilsoh hi 20 January 2012 kum chu ahitan. Hiche nikho a chun mi phabep jong hi hiche lai mun chun ana che kit tauvin ahile, hiche chun twi lailung a song hung doh ho lah chun achung lang mihem, anoi lang nga, Ngami, asam sao dehduh khat hi ahin mu tauvin ahi. Hiche amu phat chun amahon jong video camera hi ala uvin, hiche hi ahitan. Amahon jong ala la uvin ahile, hiche Ngami jong chu mihem tobang ahi jengin, akhalah dehduh jengin, nisa lum a oi a akipa dan, athanop dan chu mudoh thei in aum jengin, hitia amahon jong avet pet uva chun uicha jong hi akipui uvin, uichan jong hiche ahin mu phat chun ahin hap tan ahile, uichan ahap phat chun Ngami jong chu akiphalam behseh jengin, akichom lheh in twi lah chun alenglut kit tan ahi. Abang khat in atahsan kit lou maithei u ahin, atahsan lou ho chun uichan ahapna don chu phaten ana ngai uvin. Hiche lai ho a atahtah a Ngami ana um jiji, mit ana mu jiji chun, mi atamjo hi hiche ho mu nom a chun ana che jiuvin, abang bangin vang ana mu ji pouvin ahi. Chule hiche lai mama a chun, hiche ho loi mama a chun khat amu kit u chu video in ana kapdoh kit uvin, ahinlah hiche video a ana kapdoh hi aumna chu ana gamla behseh jengin, zoom abol uvin ahinlah akicheh behseh pon. Hijongle gavet ding ahin, mu thei jin aum jengin, Ngami tahtah chu ana hi in. Hitia min aha mu val jeng phat na chun, amahon jong government ho koma hin asei tauvin ahile, government hon jong hiche Ngami chu holdoh tei ding, mat tei ding ahi atiuvin, hitichun team tamtah pi hi twi lah chun asol lut uvin, ahol uvin, ichan ahol vang u chun hiche Ngami chu amu tapouvin ahi. Hitia ahol gun phat uva amu lou u chu hoilang dapna kinei ahitadem? Number 4 na ahin, 12 October 2006 kum a chun America gamsunga pasal phabep pi hi vadung sunga nga neocha cha hin lang ajat jat ho lim kakapdoh ding atiuvin, hitichun ache tauvin ahile, sautah pi ache jou ahin, nga ho jong adimset jengin, hiche lah chun video kappa chun Ngami hi ahin mu tan ahi. Hiche Ngami amu chun alung adong lheh jengin, akicha lheh jengin, a Ngami mu chu mihem sangin atahsa jong alen lheh jengin, hitichun aman jong anung nung chu del ding atin ahile, anung khu jong ana phapon ahi. Ama jong chun Ngami amu mu chun anung nung chu adel pai tan ahile, anung nung adel vang chun adel pha mong mong pon. Twi sunga hing ahina kikah a, Ngami chu agan dan chu mudoh thei in aum jengin, aman jong adel pet na chun Ngami chu ajam jam in amang pai pai tan ahi. Hichepa jong chun adel pha lou phat na chun apam lang hi ahung potdoh tauvin, apam lang ahung potdoh jou chun amahon jong social media a hin ahin post tauvin, ahin upload tauvin ahile, ahung viral lheh jeng tan. Hitia ahung viral phat na chun mi atamjo chu alung adong lheh jeng uvin, atimul u atho thei lheh jeng uvin, ahinlah abang khat khat chun ana tahsan kit pouvin ahi. Amahon jong atahtah ahi dan chu aseidoh uvin, atahsan lou hon jong phaten akhol uvin ahile, hiche video kikapdoh chu atahtah ahi ahin hechen tauvin ahi. Ajeh chu aneo pen a gahet dinga agan dan jong chu mihem toh kilo le hel chu ahi in ahi. Number 5 na hin, vadung panga hin Ngami khat hi ana mu kit uvin ahi. Hiche Ngami amu uva chun nga ahisah uvin, ahinlah anai phei uvin ahile, Ngami ana hi in ahi. Hiche Ngami ahung potdoh masang chun hiche vadung chu ha akinon in akinong in ahile, hiche akinonna a kona chu ahin lhohdoh ahin tin, hitichun amahon jong anai phei uvin ahile, hiche Ngami chu Akeng lang hi nga ahin, achung lang hi mihem tobang ahin, asam jong numei ho sam bang hin asao lha jengin, kichat chat hi aum jengin ahi. Amahon jong hiche amu uva chun akicha thei lheh jeng uvin, phaten ave uvin, video jong phaten akam uvin, nanghon jong phaten ve leu chun, akhut ho jong hi mihem khut tobang ahin, amai ho jong, asam ho jong hi ve leu chun mihem ahi chai jengin, ahinlah akeng lang anung tolang hi ve leu chun nga ahi kit in ahi. Amahon jong hiche amudoh phat uva chun video akap uvin, lim akap uvin, social media in ahin post uvin, ahin upload uvin ahile, ahung viral lheh jengin, mi amu jouse chu alung adong thei lheh jeng uvin, akicha thei lheh jeng uvin ahi. Tuni nikho a ngami min atahtah a video a ahin kapdoh nau, lim a ahin kapdoh nau, atahtah a ho hi ina vet nau hichan hin akichai tan. Nangin ipi lunggel nanei em? Ngami hi semthu bou hintem nati em, ahilou ahile film a thothu a um bou hinte nati em, ahilou ahile atahtah hinte nati em? Nalunggel comment a hin sei dingin kahin teme. Ajona chan ahin ve jousen nabonchau chungin kipah thu kahin seiyin, video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.